Ukan, ömürcemiz sezonu kelib o'tadi. O'shaga mana blender, so'kish markalari yaxshi reklama qilib sotib beradi, uka. Bo'ldi. Tak. Tuğanlar, RAF firmasının elektrikli blenderi 2400 watt, 2,5 litr bo'ladi. O'zgachalığı tez ishlatib tutsang alasыңар, chayqaysыңар, qayra solasыңар, ishlatib berasыңар. Kofe molka komplektda ketadi. Klientlarga basing qancha so'm qo'yib berasiz? Erqo'tning xaridorlarına. Optum bahası 2,5 ming so'm. 2,5 ga. Tuğanlar bizim подписчиктарга gana 2,5 ming so'm bo'ladi. Bu Bosch firmasının so'koy выжималкасы. Buni эми tuğanlar erta men turganda алманы моқшон анарларды езесіңер дағы сусын ішесіңер. А бұл жақта ашқазан 2 дүйіне сіздерге разы болады. Бұның басын қанша бересіздер? 2150 so'm. 2150. Эл-Құттың қадарларына ғана туғандар. Анан бұл деле оштан қашпайды. Бұл андан күштірағы туғандар, чоңырағы. Бұның басы қанша? Bunun bahası 2900 so'm. 2900 сом. Точно? 3900. Öyle adaşlar.